Abang neli Sami Kacherong Harpi, aphrangsi birta angkungpi arju-ik tha. Non malom arni keso aluklak 36 to 38 degree Celsius kebat. Ningkan isi angbong mini stadium, indoor stadium heihui kapatang nangji adim non anta 80% anta patangte ke CEM alam patepeklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang amethang constituency arlo kachingthur asai amo kangpu. Puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Non malom angkangpi pen amatsi arni keso aluklak kilit-o ajoine rat atum kedo kedam chere meme lapen kesung alongsi do. Pinpur me aningkanvang asonsi jasemet Paipai pen Chiti achiklo henlo arni keso kilit. Arni keso aluklak kilit-o ajoine non malom 36 to 38 degree Celsius kelerok ajok rat atum hangjo mate ningri. Anparta pu rihing ame arni kangsam apor me kipi atote ajok akesung chetong do. Pini pen arni keso kilit nithom plengtanglo. Sika 10 crores atangka pen kapanongpon mini stadium, indoor stadium, open stage, gallery kekim ningkan isi plengdet aphi ta 80% anta kim langponpelang. Pinpur me bangso mini stadium kedamtang 2018 aningkan Vosik achiklo niphai 18 arnisi CEM Tuliram Ronghang arideng pensi long-e somponlo. Halaso ahut EM Prodip Diphusa setame long-e kesom along cherapdun. Bangso scheme along long 26 constituency along setame dengponlo lapen penang an adim 56% anke kekim kerangpon-etlo seta Dhansiri Pathak Lam along non anta 80% anta avelang lake maduta thekronglo. CEM Tuliram Ronghang bangso scheme ningkan isi angbongsi patang nangji kali pulote hem kangsam dengji pusi halaso ahut ningje. Seta non abangke CEM alam arjujesi contractor atum kam keklem panungkuk asonsi hadak thekponlong. Pini Bithung Rengthama constituency arlo Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang pen kejalin rat akai dingpi aning kangsangjin asai amo PMAY-G ahemso Dongkamukam Town Committee atum pen cherapdunsi hemso kangpu. PMAY-G ahemso kangpu amei along chetongdun MLA Mansing Rongpi, Dongkamukam Town Committee Chairman Tilisram Ronghang, Vice Chairman Rensing Timung, Ward Commissioner Serlongki Bey, Jitu Terang, VDC Chairman Ramson Rongpi atum chetongdun pen akaprek kaprek asai amo ta dengpon. Dongkamukam pen birta pangdakpon Promes Terang, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.